Apa ya? Kita cuci, jangan lupa di subscribe. Wah, dan lihat kak. Yo, halo teman-teman, kembali lagi di channel Trend Toys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Wah, lihat kakak menemukan banyak sekali mainan. Widih, dan mainannya ini berwarna biru ya. Wah, kenapa bisa berwarna biru ini teman-teman? Widih, teman-teman, ternyata ini adalah mainan berlumpur. Ayo kita kumpulkan, kita akan masukkan ke dalam wadah. Nanti kita akan cuci ya. Let's go, kita masukkan ke dalam wadah. Oke, sambil kakak memasukkan ke dalam wadahnya, alangkah baiknya kalian klik dulu tombol like, comment, and subscribe, dan juga aktifin tombol lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel kakak ya. Oke, mantul. Kita masukkan dulu semua teman-teman. Wah, lihat tuh, widih, mantul ya teman-teman ya. Wow. Oke teman-teman, kita masukkan dulu semuanya ya. Nah, ini yang terakhir. Oke teman-teman, langsung saja kita mencari air buat membersihkannya. Dan lihat, kakak sudah menemukan airnya nih. Wadidaw. Oke, langsung saja kita cuci ya. Kita cuci yang ini dulu. Kira-kira ini apa ya? Kita cuci, jangan lupa di subscribe. Wah, dan lihat, kakak menemukan mainan. Wadidaw, ini adalah helikopter. Widih, ada helikopter, jalannya muter-muter. Widih, keren. Lanjut lagi. Wow, ini ada lagi mainan, kita cuci. Wadidaw teman-teman, ini adalah mainan. Wah, si mobil truk ya. Wah, mobil truk pasir. Widih, kakak menemukan si mobil truk pasir yang sangat mantul. Keren. Lanjut. Wah, masih banyak teman-teman. Wah, dan lihat, kakak menemukan lagi mainan. Wow, ini adalah mainan mobil pemadam kebakaran. Yang mempunyai tangga darurat. Keren sekali. Lanjut. Wah, kira-kira yang ini apa ya? Wadidaw teman-teman, kalau yang ini adalah mainan si mobil box. Wah, mobil box pemadam kebakaran. Keren. Lanjut. Wah, kira-kira yang ini apa nih? Kita cuci. Wah, lihat, kakak menemukan lagi mainan mobil tangki. Widih, ada mobil tangki air. Widih, keren ya. Mobil tangki air. Lanjut. Wah, ini ada lagi, kira-kira apa ya? Kita cuci. Wah, dan lihat, kakak menemukan palu. Ini adalah palu Om Store teman-teman ya. Wah, palu punyanya si Thor teman-teman. Wah, keren. Lanjut. Wih, ada lagi. Wadidaw, lihat, kakak menemukan lagi mainan. Ini adalah mainan mobil gandeng. Wah, mobil gandeng box teman-teman. Wah, mobil gandeng paket Jeta Express. Ada mobil damkar. Stegosaurus teman-teman. Masih banyak ya. Wah, ada mobil truk badut. Ada mobil tangki pertama. Truk rakit itu the grip.
Wow, yang ini mainan wadidaw mobil truk ya, mobil. Truk pengangkut sampah. Ada lagi. Ada mainan. Ini adalah mainan mobil truk pengangkut pasir. Ada mobil bus namanya si Gani. Wow, ada mainan si mobil bulldozer pembersih salju. Mobil damkar. Widih, ada perahu Basarnas. Mobil damkar lagi. Wah, kereta listrik. Mobil tentara Indonesia. Ini yang terakhir, para Saurolopus. Dan oke teman-teman, langsung saja kita bawa pulang. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah.